Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale i dziś chcę porozmawiać o czymś wielkim, co dzieje się obecnie w świecie gry. Chodzi o wydarzenie połączenia stanów. Niezależnie od tego, czy słyszałeś o tym już wcześniej, czy spotykasz się z tym po raz pierwszy, nie martw się. Omówię wszystko, co musisz wiedzieć o tym wydarzeniu, dlaczego jest ważne i jak możesz je w pełni wykorzystać. Zanim jednak porozmawiamy o tym przełomowym wydarzeniu, chciałbym poinformować Was, że AppGallery ponownie przygotowało ofertę dla graczy, którzy ściągnęli State of Survival ze sklepu Huawei. Chodzi o kampanię, którą możecie zobaczyć w zakładce Promocje, w której za każde wydane 95 zł, ale kampania działa również w innych krajach i innych walutach. Na przykład w walucie euro będzie to 20 euro. Otrzymacie 20 diamentów AppGallery. A zbierając diamenty AppGallery, kolekcjonując je i odkładając, aż uzbiera się ich większa ilość, np. 96, 375 czy 550, sprawiamy, że będziemy mieli możliwość wymienienia tych diamentów na kupon do gry State of Survival. Kupon o wartości 57 zł, 285 zł czy nawet 523 zł. A więc całkiem fajne wsparcie graczy w nadchodzącym wydarzeniu w grze. Oczywiście kampania, jak wspomniałem, skierowana jest na więcej krajów i nawet obowiązuje poza strefą euro. A przelicznik wydanych pieniędzy na pakiety do możliwości uzyskania diamentów w AppGallery jest mniej więcej skorelowany z przykładem 4 euro to 4 punkty AppGallery, czyli 20 euro to 20 punktów AppGallery. Biorąc pod uwagę mnogość różnych wydarzeń, takich jak chociażby ukochany przez graczy Jungle Games, czy teraz fuzja stanów, uważam, że takie wsparcie jest potrzebne. Czym jest wydarzenie połączenia stanów? W wielu grach strategicznych na dużą skalę, w miarę jak świat gry rośnie i się rozszerza, liczba graczy w każdym stanie lub w każdym serwerze może z czasem stać się nierównomierna. Być może niektóre stany są bardziej aktywne, podczas gdy inne zwalniają z różnych powodów. Wydarzenie połączenia stanów jest rozwiązaniem tego problemu w grze. Zostało zaprojektowane, aby tchnąć nowe życie w grę poprzez połączenie kilku stanów, aby zapewnić zdrowe, aktywne i konkurencyjne środowisko dla wszystkich graczy. Pomyśl o tym w ten sposób. Jeżeli kiedykolwiek grałeś na serwerze, który sprawiał wrażenie, jakby stawał się miastem duchów, gdzie wydarzenia były mniej konkurencyjne lub trudniej było znaleźć sojuszników, a nawet rywali do walki. Fuzja ma to naprawić. Łącząc stany, gra może równoważyć populację, stworzyć więcej interakcji i utrzymać akcję gry w dobrej kondycji. Teraz pewnie zastanawiasz się, ale jak to się właściwie dzieje? No to przychodzę ze szczegółami. Nie wszystkie stany są łączone w tym samym czasie. Twórcy gry analizują, które stany najlepiej nadają się do fuzji na podstawie populacji, poziomu aktywności i innych czynników, które nie są nam, graczom, znane. Następnie informują o tym z wyprzedzeniem, dzięki czemu masz możliwość dowiedzieć się, czy Twój stan znajduje się na liście do fuzji. Po wybraniu stanów serwery są tymczasowo blokowane na czas trwania procesu łączenia. Ale nie martw się. Wszystkie Twoje postępy, baza, zasoby, sojusze, plecak pozostaną nienaruszone. Po fuzji połączone stany będą dzielić jeden nowy numer stanu. Do tej pory gospodarzem fuzji był zazwyczaj stan o niższym numerze. Po zakończeniu fuzji i ponownym uruchomieniu serwerów zwykle następuje okres przejściowy, w którym gracze z połączonych serwerów mogą się zadomowić. W tym czasie możesz zauważyć pewne tymczasowe ograniczenia, takie jak potrzeba budowania bazy sojuszu na nowo, czy ograniczenie wydarzeń i mini-eventów w grze. To wszystko jest po to, aby zapewnić, że wszystko pójdzie gładko, podczas gdy gracze będą się dostosowywać. Po fuzji zostaniesz wrzucony do bardziej konkurencyjnego, aktywnego stanu, na pewno bardziej żywego.
Mogą nastąpić zmiany w Twoich rankingach, ponieważ będziesz teraz częścią większej puli graczy. Jest to jednak świetna okazja do budowania nowych sojuszów, testowania swoich strategii przeciwko nowym przeciwnikom i wyrobienia sobie nazwiska w nowo poznanym stanie. A co się stanie z Twoim sojuszem i Twoimi sojusznikami, przyjaciółmi? To jest dobre pytanie i to jest jedna z głównych obaw graczy przechodzących przez fuzję stanów. Zwłaszcza jeżeli poświęcili dużo czasu na budowanie sojuszy i przyjaźni. Dobra wiadomość jest taka, że Twój sojusz pozostanie nienaruszony po fuzji, jednak dynamika w obrębie stanu się zmieni z pewnością. Twój sojusz nadal będzie istniał, ale wszelkie istniejące terytoria oraz zasoby kontrolowane przez Twój sojusz trzeba zbudować od nowa. Jednak ponieważ jesteś teraz w większym stanie, z większą ilością graczy i większą ilością sojuszów, inne sojusze z połączonych stanów również mogą konkurować o te same zasoby i terytoria. To z kolei doskonała okazja dla Twojego sojuszu, aby podnieść poziom gry i sprawdzić się w nowym, bardziej konkurencyjnym środowisku. Nadal będziesz mógł utrzymywać kontakt ze znajomymi ze swojego pierwotnego stanu, ale wraz z dołączeniem nowych graczy z innych stanów możesz nawiązać nowe przyjaźnie, a może nawet rywalizację. To część zabawy w wydarzeniu fuzji, poznawanie nowych graczy, tworzenie nowych strategii i wstrząsanie starą dynamiką państw. Powiem szczerze, wydarzenie fuzji państw dosłownie zmienia zasady gry. Jest więcej konkurencyjności, ponieważ z czasem niektóre państwa mogą się okazać nudne, jeżeli liczba aktywnych graczy spadnie. Dzięki fuzji będziesz miał więcej konkurencji, co sprawia, że gra będzie bardziej ekscytująca. Wydarzenia staną się bardziej intensywne, bitwy PvP będą częstsze, a ogólnie będzie po prostu o wiele więcej akcji. Również otwierają się nowe możliwości. Nie chodzi tutaj już tylko o tą wspomnianą konkurencję. Fuzja daje Ci nowy początek, aby ponownie ustanowić swoje miejsce w nowym państwie. Być może utknąłeś w tym samym sojuszu i chcesz spróbować czegoś nowego, albo może szukasz silniejszych sojuszników, z którymi mógłbyś się rozwijać. Fuzja otwiera te drzwi do nowych sojuszów, nowych strategii, nowych możliwości. Bądźmy szczerzy, niektóre wydarzenia stają się nudne, gdy nie ma wystarczająco dużo aktywnych graczy, aby były konkurencyjne i przynosiły radość. Po fuzji wydarzenia mają tendencję do bycia o wiele bardziej ekscytującymi, ponieważ jest więcej graczy, z którymi możesz konkurować, a nagrody mogą stać się w rezultacie takie bardziej wartościowe. Jest też i to, na co czeka część graczy, nowi liderzy i nowe sojusze. Możesz zobaczyć na samym początku pewien wstrząs w przywództwie państwowym i rankingach sojuszy. Niektóre z najlepszych sojuszy w Twoim obecnym stanie mogą zostać wyzwane przez równie potężne sojusze albo nawet silniejsze z łączących się państw, co prowadzi do zupełnie nowej dynamiki władzy w państwie. Może to być naprawdę ekscytujące dla graczy, którzy lubią politykę i tą strategiczną wojenkę. Teraz, gdy wiesz, czym jest wydarzenie połączenia stanów i dlaczego jest takie ważne, porozmawiajmy o tym, jak się do tego przygotować, niezależnie od tego, czy jesteś podekscytowany zmianami, czy też trochę zaniepokojony. Jest kilka rzeczy, które możesz zrobić, aby przygotować się i zapewnić sobie lepszy start. Po połączeniu możesz spotkać większą konkurencję o zasoby, więc dobrym pomysłem jest gromadzenie jak największej ilości zasobów przed wydarzeniem łączenia. Posiadanie solidnego zapasu da Ci przewagę w nowym stanie, to na pewno. Współpracuj z członkami swojego sojuszu, aby umocnić swoją obronę i umocnić swoją pozycję przed połączeniem. Popraw bohaterów na murach, na mocniejszych, najmocniejszych, najnowszych. Im bardziej zorganizowany i przygotowany jest Twój sojusz, tym lepiej sobie poradzisz, gdy będziesz walczył z nowymi rywalami w połączonym stanie. A jeżeli czas pozwala Ci wcześniej sprawdzić inne stany, warto rzucić okiem, aby zobaczyć, kim będą Twoi nowi sąsiedzi. Identyfikacja silnych sojuszy i potencjalnych rywali z wyprzedzeniem może dać Ci strategiczną przewagę.
Śledź wszystkie ogłoszenia i aktualizacje od twórców gry, zwłaszcza te na oficjalnym Discordzie gry, dotyczące fuzji. Znajomość dokładnego harmonogramu i wszelkich konkretnych zasad lub ograniczeń może pomóc Ci odpowiednio zaplanować start. No i na koniec. Zaakceptuj zmianę. Wiem, że połączenie Twojego stanu z innymi może być trochę stresujące albo mógłbyś tego nie chcieć. Ale pamiętaj, że jest to okazja do poznania nowych graczy, rzucenia sobie wyzwania i cieszenia się grą w nowy sposób. Potraktuj to jako szansę. No i masz, dobrnęliśmy do końca. Wydarzenie połączenia stanów to ekscytująca i dynamiczna część gry, która wstrząsa wszystkim i zapewnia żywsze, bardziej konkurencyjne środowisko. Niezależnie od tego, czy jesteś doświadczonym spenderem, czy graczem, który nie wydaje pieniędzy na grę, fuzja daje Ci szansę na zresetowanie się, dostosowanie, awans, rozpoczęcie gry na nowo. Upewnij się, że Ty i Twój sojusz jesteście odpowiednio przygotowani i nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, jak Wam pójdzie w nowo połączonym stanie. Dajcie znać w komentarzu, z jakimi stanami Wy się łączycie. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia na polu bitwy.